Nyob zoo na ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, kuv yuav los mus qhwv ceg txiv cuab thoj coj mus cog na. Yog hais tias muab cov txiv coj los ua yub es mam coj mus cog mas yuav ntev thiaj li tau noj na. Ces qhwv ceg coj mus cog xwb thiaj tau noj sai. Coj mus cog xyoo no ciaj xwb ces lwm xyoo xab xyoo xwb yeej txi lawm ntag na, yeej tau noj lawm na. Ces tus ceg nej yuav qhwv ces ua ntej nej yuav qhwv nej yuav tsum los mus xaiv kom qhov chaw nej yuav zaig ntawd muaj ib lub pob caus li lub no na. Txhua txhua hom ntoo yog nej lam qhwv rau ntu yiag yiag xwb yeej tsis lam nrhau cag na. Kuj tsis yog tsis nrhau, yeej yuav nrhau thiab no los yeej nrhau cag tsis zoo tsis xum npus li uas nej qhwv rau lub pob caus li no kiag na. Ces los mus zaig kiag ntawm lub qab pob li ib rawg li no. Laj vav ntu no los mus rau ntu no ces kom txhob ntev ntev dhau ho txhob luv luv dhau na. Yog luv dhau ib xees tis kheev tej rov yav lawm ces tus txha ntoo xa tau dej tuaj yug lub ntsis pem no xum npus zoo li qub ces nws kuj tuaj tsis tau kaus thiab na, tuaj tsis tau cag thiab na. Zab ntu li no kiag ces muab daim tawv tev kiag li no. Txuas ntoo qhwv ntoo dab tsi los ib yam nkaus na, kuv tsuas qhwv khij no coj los ua khij kawg lawm xwb es qhia rau sawv daws hais tias qhwv ntoo txuas ntoo dab tsi los ib yam nkaus. Txhua txhua hom ntoo ces ntawm lub qhov chaw nej yuav qhwv no yuav tsum yog uas qhwv kiag rau tej ntu muaj pob caus thiaj li nrhau cag zoo na, ntoo dab tsi los yeej puav leej tau tag nrho na. Muab kuam kom du du kiag li no. Thaum kuam tau li no lawm ces muab hnab khuj mab phauj coj los mus phua li no na. Lub hnab no nws yog cov hnab 2.5 khu 5 na. Tau li no lawm ces muab coj los mus qhwv kiag rau lawm xwb na. Thaum coj mus qhwv li no lawm ces ua tib zoo nyem kom cov av sib luag thiab kom lub hnab no ho yiag yiag, es nws cov cag tuaj los cov cag thiaj zoo nrhau tuaj mus ntev na. Yog nej sib sib, tsis cas pes nej sib sib zog zawm no zawm tha ma da kom lub hnab txhob poob tau xwb ces tau lawm na. Nej muab sib sib zog zawm nws nqia duav kiag lawm ces nws tuaj cag los cov cag yuav cia li tuaj ua ib pawg tuaj nrau lub hnab yas xwb ces cov cag yuav tsis ntev tsis zoo nkauj na. Qhwv li no xwb ces tau lawm ntag na, ceg txiv cuab thoj. Ces pab mam li 40 tawm hnub mus rau 50 hnub ntawd xwb ces nws cov cag yuav tawm liab vog tuaj lawm na. Ceg txiv cuab thoj, cov cag txiv cuab thoj mas nws liab liab.